Jörðin er mikilvæg. Við þurfum að fara vel með hana til þess að hún endist lengi, lengi. Getum ekki bara hent rusli, rusli. Næstu kynslóðir þurfa að njóta lengi, lengi. Afar og ömmur hafa séð jörðina, jörðina. Sku Hún jafn flókin og hvernen, sorry. En við getum notið hennar ef við förum vel með hana. En hún jafn kring og Mega F-A-S-E-R, þið þeir framlega svo mikið það sem fer út í jörðina, jörðina Og dreipur bæði dýrómenn, jörðin brána jafn mikið Og mamma þín, þegar hún sé mér skurt Þegar jörðin sýnir tilfinningar sínar, gís, elskosi, líka fellir beli líkt og gerist í dag, það algjör bomba, segið og skrifað, B-O-B-A. Og íslenska okkar fag.